Uthenga huu upite kwa Michael Kayasa versus HDRC. Makapeno tamveserani. Tufua tukuzeni chilungamo. Ulendo wake naka uwu tisambisana pakumwa. Tinaza kupasani uthenga komano zikuonesa kuti makutu mwanu muliphula simukumvesa. Akuluakulu ngati muli mashasha mupange mademo anzathu amene anabandrama kunifi. Amene ndamene mukufuna kuti muapangire mademo. Amene anabandrama kunifi komanso amene anabandrama za anzathu mauchenawa retirement. Ngati niyo muli mashasha mupange mademo, mumemeze Amalawi, mupange mademo ochita claim ndrama zimene zija mpaka zitafika. Kuteko ndi umbuli, ndi umbutuma, ndi umbuzi umene mukupangapa ukuthi muzikati mukufuna mupange mademo chifukwa choti mukuti msonkho wakwera. Kodi msonkho umene wakwerawo amene uzipereka ndiwe Michael Kayasa kapena amene apereke nda HDRC? Inu mbuzi kwambiri, makape. Mwamvera kaya? Iniyo ndi makape. Nthawi ya MCP munali chete ngati akukumetani. Sitinamveko fwiko fwenkhu sitinamveko, simunankhuleko china chilichonse. Zolakwika yeti zimachitika iniyo mukungopenya. Zolakwika zimachitika olo ndi siku limodzi kubwera kuzayankhulapo. Simunayankhule, munali chete kumakha ngati zidole. Ndelero wabwera APM mwayamba fwiko mukufuna mwambe kumpasa njengunje, mwambe kumujejemwesa cholinga kuti ma BP akwere. Ndetu fatu kuuzeni kuti ifeyo ulendono zotitengera kuntoso never. Tithana ndi mpeni kwa mpeni, chikwanje kwa chikwanje, subata kwa subata. Zimezo ndetu kuuzeni tuchire. Tikuti ngati muli madolo ndi bwezi mukuchita claim, mukuchita mademo ochita claim ndrama imene IMCP anaba yanifi kungopasana pachibale. Mwamvera kaya? Kungopasana chigawo chapakati chokha komanso anthu a IMCP okhaokha. Komanso ndi bwezi mukuchita claim mwina ndrama imene anaba IMCP imene ya anthu mapensioners imene anawabera munjira ya chinyengo kuti atafuna akaipange business ikapange phindu, koma ukwakuziwa kuti ndrama akoba. Mukanapanga zimenezo Malawi akana kuyamikani. Koma zimene mukupanga apa izi mufuna mwambane ndi Amalawi, mukuakanda Amalawi pamutu. Maka iwe Michael Kayasa iwe ukuakanda Amalawi pamutu. Ndiye ifeyo tisiya za chilungamo, tisiya za Umalawi. Sono tipanga za M23 ndi zimene tipange pano. Tilolera kuti ichoke maliro kwanu maliro ndi zimene tipange pano. Ndipo sitikunyengererani, tikuzireni tuchire. Unakaonendo mukangoti muyese kuti muyenda pansewu. Sitikunyengererani, tipanga zoti chikwanje kwa chikwanje, kuthana. Ndifuna nimuyamikire mbale Nzimbiri wakuthyolo. Anabwera apa ndikumayankhula kuti inuyo mwapanga wati. Nde iyeyo alilede. Nde tufuna tikuzeni kuti ineviye nimene ndaimva somochedwa. Uthenga wenu sindinaumve of course, komano ndamva kuchokera kwa mbale wina amene timati Zimbiri amene ali mmozi activist wofunira zabwino Amalawi. Nde iye naye wayankhula mbali yake kuti iyeyo naye alilede. Nde ifeso tufuna tikuzeni kuti ifeso tililede. Amene wabala kuthyolo ndi ife tonse tilumikizana. Malo kumanirana ndi kumene inuyo mukakumanirani ndi kukayamba mademwano. Ifeso mukatipeza kale tili komweko tikudikira inuyo akanganya tungwetungweni. Nkhungu ninu mufuna muzavutisa Malawi? Mufuna Malawi so mwapase mpishu. Kuteko simukukonda mena Malawi akukhalira pano pa nimene akukhala ndi mtendere pano pa Malawi simukukondwa nawo. Mukufuna kuti Malawi azenda yungwa ngati ni ma foreigner, ngati ni ma refugees. Basi kukamwa kwanu mbe, kuntima kwanu mbe. Ndetu fatu kuuzeni ifeso tilola. Zimene amapanga nyamatanu zija kupita ku parliament, kumenya namiwa, kukhapa anthu akupanga ma demonstration, ifeso nafe tiyamba. Zimene zija ifeso nafe tiyamba. Mukatengera chibwana ifeso nafe zimene zija tiyamba. Takanthaye tali tikukusungirani ulemu.
APM akalowa pampando ndi pamene mmatulukira inuyo, akalowa chibwatito chanu chikalowa pampando, chipani chanu chimene mumachimenyera nkhondocho mumakhala muli chete. Kuti chani kwenikweni? Ndinu bungwe lomenyera nkhondo amalawi kapena ndinu bungwe lomenyera nkhondo a MCP? Mbuzi za anthu. Ndetu fatu kuuzeni kuti pa 20 tililede. Kaya ndizikwanje tinola pa grinder futi, tinola pa grinder. Yes, kaya ndi nkhwangwa ndi kwa nkhwangwa, tinola pa grinder. Kaya ni mivi ndi kwa mivi. Zibonga kwa zibonga. Iniyo mukhalelede mukonzeke mukamachoka monga mbene wakambira mbale uchi wakutholoja mukamabwera musazikiretu. Inu achizimayi azimuna mwasazike, inu achimuna azana achaka zanu mwasazike, ananunso mwasazike. Kulibe kunyengererana. Anthu oyipa inu. Munabadwa bwanji inu? Inu soto nyama bola ili bwino. Fanya masiku no matha kuzayisunga kuti siku no uzapa. Ndikuzagulisa ndikuzapeza konchere. Osati mbewu ya anthu a mitundu ngati inuyo. Kunali bwino kungokazinga munga nakhala chimanga. Mwamvera kaya. Chimene mukumati fuiku ndi chanapa. Inu maganiza kuti APM alephere kukweza misonkho chifukwa chani? Chimene angalephere kukweza APM msonkho. Ambuyano awo anasiya zingongoli muno 18 chakuti trillion. Maganiza kuti APM akaitenga mthumba mwake. Maganiza kuti APM akaitenga ku business yake. No, zimenezo zikwenda kuti zichokere kwa ife Malawi. Azimbuyano aja amene malephera kwa Susantha manager ichi. Lero lino mavuto amenaja amene timve kuwawa ndife tomwe ya Malawi. Limozi ndi iwe Michael Kayasa. Ndeo samabwe yapo fin tiye nazo. Panga mademo, upange 4. I mean upange foreigner mademo, wapange foreigner. Ifeyo tinawe. Ulendo wake uno ife ndeti tikumvesa kununkha, tikumvesa kuwawa. Pano pa ndeti lilede. Yes. Pano pa ife tililede tipanga sitinga loleso kuti mutibwere amanya nkhude mutibwezereseso konkuja kumbuyo zimene ife sitinga vomere. Apapo tipanga za ziko lathu. Sikuti tikupanga za chipani, ife za zipani tilibe nazo ntchito, koma tikupanga za ziko lathu. Chifukwa ulendo mmatipinja, ife azimuna ni maudindo, soya pieces mpaka 1000, Coca-Cola nali Coca-Cola munampeza ali pachani, munampeza ali pa 600, koma ndikumukweza mpaka na 1000. Sugar munampeza ali pa 1800, inu ndikumukweza mpaka 5000. Mazira anali pa 150, inu ndikukweza mpaka na 500. Chimanga munachipeza mitengo sika, koma kukweza china chilichonse kumangokweza. Simenti munaipeza pa 6500, koma ndikaikweza mpaka na 50000 mpaka 40000. Ndiye ndikumati boma likwenda bwino. Mbuzi za anthu. Maganiza bwanji inu? Maganiza bwanji? Ndiye tufa tukuzeni. Tikupereka soning again and again. Nyamukani. Pa 20 hapo ife tililede. Malawi yake ndiye mwe uno. Sikuti tili ku Mozambique ife. Tili konkuno ku Malawi. Mukatifuna mutimbire phone number so tikoza kukupasani. Ulendo no palibe zogawa kamba. Uzonyengerera na ulendo no palibe. Chimecho ndiye muchiziwe za ufulu pano pa ulendo no palibe. Tikuti ni masamba kwanu masamba, kwathu masamba. Full stop. Ndizime tiendele ulendo no. Anthu ipa mitima ino. Basi mangofuna zizingo kuenderani nunokha basi. Akama kupasa nezindramazo, iniyo ndikumakhuta, ndikumanenepa, ndikumadya ndi ana, ndikumatumiza na wano sukuluza pa mwamba, ife tizivutika. Ndizimene mukufuna. Tikuzua kuti inuyo ndinu ya MCP kale, mumapanga za MCP. Ndichifukwa ife sina kunyengereni ulendo no. Mwamvera kaya. Nawa kunkuyu anali kwa kulilongo amayankhulaso nawo nkhude zawo kumeneko. President akwenda too much, waenda kawiri, myezi 6 yoka, so what more kuti chaka chikati aenda kangati. Inu mbuyano aja anaenda maulendo angati. Maulendo 80 chakuti amene anaenda mbuyano ucha. Chibulutu chanu chicha. Chinkhumba chanu chicha chinaenda maulendo 80 chakuti. Ndenu mukayankhule munthu amapitira kunja mu private. Ulendo wa private. Iye ali ndi ufulu kuyenda ulendo wa private kaya wa public, wina uli osali ndi ufulu. Iye amaendera zake zimene iye amaendera. Ndeni yo mukubwera misonkho timapereka ndi. So mbuyano ja misonkho amamperekera ndani. Maulendo ete ose amene anaenda, amene amapereka misonkho ndani. Nimesa ndife tomwe Malawi. So mukudandala myezi 6 maulendo awiroka. Akanakhala nali mbuyano ja pa myezi 6 bweza taenda kangati. Mukamakhala kuchipani kuzipani kwanuko. Muzikambirana za mfundo zanu monga ina anthu andale, komanso Malawi muzaganizira. Ife tikudandala pano ngati Malawi. Ine ndina activist woyimira Malawi. Sinimayimira chipani. Za zipani libe nazo ntchito, sija ndalama za chipani. Nimaja thukutalanga. Koma zima ndibowa zima ndiwawa, mukamapanga zinthu zopusa, zinthu zombwambwana. Ndichifatima kutima kumasulani. Kunsonkhano umene munali kucha. Kumene munali ku constituency kwa ndani uyu. Kwa Chazakaka mwana wa Zakaka. Kumene kuja amene anayankhulako za nzeru ndi Molini Seula ndamene anayankhula za nzeru. Nonse nomwe anayankhula manyaka. Mbuzi za anthu.
inu mutikuisa inu muzati yankhulisa pambali mupole moto muuzane iniyo pa 20 apo muuzane kuti ati pamene tikupita uku ndi wafa mukonzeke.